Пулас министрсене ӗҫе чӗнеҫҫӗ. Шупашкарти ҫамрӑксен правительствине кӗме конкурс пуҫланнӑ. Ку тытӑм республика шайӗнче темиҫе ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫамрӑксен правительстви республика шайӗнче ӗҫлет. Халӗ ҫакӑн пек орган хула шайӗнче те пулӗ. Ҫамрӑксен тӗрлӗ темӑпа ӗҫлеме тивӗ. Вӑл шутра патриотизм, студентсен хӑй тытӑмлӑхне аталантарасси, тӗрлӗ халӑхсемпе тӗн хутшӑнӑвӗсен ыйтӑвӗсем. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем хӑйсен шухӑшӗсемпе тухса проектсем пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Министр пулас текен яш-кӗрӗмӗн хутсене пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑратмалла. Тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать.